nabunot mo, Osang? Sino pa wala? Baka nandun. Nagkawalan. JP! Wow! JP, sino nabunot mo? Sino nabunot mo? Tita Mega! Mega daw, Tita Mega. Tita Mega, sino nabunot mo? Ayun, ikaw pala nakabunot sa akin. Sis, Nanay Rosie ka, ayun. Oh, sino na? Meron pa, oh, madami pa yan. Osang. Oh, si Osang. Janice. Wow! Ay, wala din dito. Kay tatay, kay ate Sam, tsaka kay Nona yung... Yay! Oh, bukas na. Bukas na. Dami. Sino nakabunot sa akin? Buksan na. Buksan nyo na. Ano kaya to?